Nagpapabilin nga sobra 50 iton kumpirmado nga kaso hin COVID-19 ha syudad han Tacloban. Iginkakalipay liwat nga ginsumat han City Health Officer nga 40 porsyento an recovery hiton mga nagpositibo hiton mao nga sakit. So almost about 40% had already recovered. So others are remaining asymptomatic. Ito magandang nakikita natin. Bagamat marami yung kaso, nakikita naman natin na mataas yung recovery. Iginpasabot pa hini nga yana nga adlaw an tanan nga naka-isolate nga pasyente hiton COVID-19 ha usa nga hotel in gintugotan na nga makagawas. Inin base na gihapon hiton guidelines nga ginsusunod tikang ha Department of Health. Lahat ng nasa isang isolation facility natin ay magiging zero na yung occupancy. Based dun sa guidelines ng Department of Health, kapag natapos mo ang iyong, ano, ang iyong 14-day isolation period, na asymptomatic ka or 3 days ka na walang fever or symptoms, you are considered recovered. And with or without the aid of the swab test. Yung na-swab sila pero wala pang resulta, but we cannot, pwede na namin silang i-discharge. Oh. Ginklaro liwat hini nga waray positibo ha COVID-19 ha syudad nga nagkapailarom ha home isolation. Wala po tayong mga positive na nasa bahay. Kaya ang pakiusap ko po sa ating mga mulupyo sa mga barangay, wag po natin i-discriminate yung ating mga healthcare workers. Hindi po porke healthcare workers, they are positive. Kasi marami po kami nare-receive na complaint ngayon na diri ginpapasulod ha mga barangay ang mga healthcare workers. Apil la gihapon hini nga likyan iton diskriminasyon ha mga mulupyo nga nagpositibo ha COVID-19, ilabi na iton mga frontliners. Intindihin po natin, kaya po tayo wala pang mga kaso ay dahil sa mga healthcare workers na ito. Yana nga nagkapailarom na mas ginpailawig nga Modified General Community Quarantine an Tacloban, apil la gihapon hini ha publiko nga igpadayon iton pagsunod han mga health protocols.